Salam alaikum wa rahmatullah. Marhaba bikoum في هذه la première séance mais le programme de préparation aux examens dédié au master management marketing logistique ressources humaines et entrepreneuriat. يعني les étudiants اللي عندهم déjà une licence en économie gestion وباغيين يكملوا من بعد الماستر ديالهم في هذه les spécialités. هاد la vidéo c'est pour eux et bien sûr ils vont يعني avoir l'opportunité pour savoir le programme de préparation يعني شنو خصهم يوجدوا شنو هما لي موديول اللي خصهم يقراو شنو لي كونكور كيفاش تيدوزو شنو ممكن يلقاو في التيست écrit شنو هما لي كيسيون اللي يطرحوا عليهم في لي زونتروتيان اورaux يعني l'ensemble ديال هاد لي زيليمون on va يعني discuter au niveau ديال هاد le programme de préparation. Donc, l'essentiel, ça sera le programme dédié sur plusieurs séances. La séance, on va décortiquer faire des séances d'explication de cours, des concepts théoriques. On va faire des révisions des cas pratiques, des exercices. Par la suite, on va faire des corrections des tests écrits, des sujets d'examen de concours des années précédentes. On chauffe quelques astuces, les entretiens oraux, comment faire passer avec l'entretien oral de la meilleure façon possible كيفاش تبريزونتي راسك devant le jury كيفاش تقدر convaincre le jury انه ياخذوك انت وما ياخذوش quelqu'un d'autre يعني l'ensemble de les éléments on va les discuter faire le programme de préparation qui va être étalé sur une période il y a 2 mois presque le mois août et le mois de septembre باش تكونوا prêts et prête pour les concours d'examen, les concours de master. Donc, pour commencer notre propos, donc le programme, comme j'ai précisé, il est dédié pour les étudiants Libarnik Mlouf, les spécialités marketing, management, logistique et entrepreneuriat et ressources humaines. Donc, pourquoi? Parce que le programme, qu'elle fait des modules les en commun, mais bien les spécialités كاملين, à savoir le management داخل في كاع les spécialités. Donc, pour les étudiants اللي باغيين مثلا يكملوا في الفينانس d'entreprise يعني comptabilité, contrôle, audit, ولا شي حاجة عندها علاقة بالفينانس d'entreprise, donc le programme ماشي ديالهم. Donc, ils peuvent consulter l'autre séance, le programme dédié pour eux. Donc, pour revenir à notre propos, donc on va vous organiser le programme sur plusieurs séances. L'essentiel, c'est que chaque étudiant يبغي يعرف كيفاش يدوز الكونكور d'une façon اللي هي يعني très sûre خاصو يوجد راسو من دابا يعني يسويفي لي سيونس une par une يكون prêt et à jour يخدم هادشي ويكون على يقين انه غادي يدوز في اي ماستر باغي يكمل فيه par la suite. Donc l'essentiel c'est que خاصو يدير l'effort considérable في البريباراسيون parce que on dit toujours que le concours qui est valorisé l'effort في البريباراسيون ماشي ديال لي زيليمون بريون يقدر يكون واحد ليليمون بريون ولكن الا ما كانش بريباري كوم il le faut ما يقدرش يدوز في الكونكور و bien sûr يعني في que ce soit في تيست écrit ولا في l'oral mais un étudiant اللي تيخدم على راسو تيبريباري مزيان سي سور انه غادي يلقى بلاصتو وغادي يديكروشي الماستر اللي باغي يكمل فيه. Donc comment on va يعني organiser le programme de préparation pour l'accès au master. Donc on va faire يعني le travail sur une collection des concours écrits et oraux, c'est-à-dire on va revenir على بزاف ديال لي تيست اللي ديجا تحطوا في السنوات اللي فاتوا في لي ديفيرون ماستر ديال المانجمنت ماركتين ريسورس هيومان ايتترا باش تكون عندكم واحد الفكره وعلى كيفاش ممكن يتحطوا لي سوجي ديال لي تيست écrit parce que c'est rien à voir avec هذاك السيستم ديال ليسانس كيكونوا دي examens اللي هما très rapides etc parfois تيكونوا QCM mais la réalité du concours du test écrit c'est tout une autre chose. Donc ça c'est un. Par la suite on va faire bien sûr en premier c'est la révision على les modules les mots de base يعني داك les modules اللي قريتو en licence غادي نديرو عليهم une révision explication نخدمو des études de cas des exercices باش تكونوا bien sûr maîtriser les modules de base parce que donc هما فين تختبروا وهما فين تيكون عندكم les questions le jour ديال l'entretien oral. Donc parce que le problème هو كيكون des étudiants اللي يقرا شي حاجه في première année مثلا شي management ولا شي marketing ولكن كينسى داكشي. Donc c'est très important de revenir à l'ensemble des éléments que vous avez étudiés au niveau de licence.
Donc au total ça sera presque واحد 10 modules essentiels euh, avec يعني des modules au moins de second ordre. Alors, on va voir ça c'est par la suite. Et bien sûr on va faire يعني des épreuves bien sûr entre تيست écrit اللي غيكونوا sous forme rédaction parce que كيكون عندكم واحد لي سوجي دو ديسيرتاسيون خصكم تعرفوا كيفاش تكتبوا une dissertation في un sujet اللي تيتحط لك et l'entretien oral كيفاش تقدر bien sûr discuter devant le jury تكومونيكي وتكونفانكري يعني الجوري انك انت كتستاهل ديك البلاصه في الماستر. Donc ça c'est le programme. Donc l'essentiel في هذا le programme هو ان l'étudiant اللي غيسويفي les séances يقدر انه يميتريزي لو كونتوني. دونك سا سي انديسبونسابل. يعني هذوك لي موديول اللي غادي نديرو عليهم ريفيزيون فيهم مانجمنت ماركتين اون فا ديتاي لي موديول كون فا فوار. دونك ليسونسيال ان اي موديول ممكن يتحط ليه في لو سوجي ديال التيست اكري ولا لو مومون ديال لونتروتيان اورال يكون كيميتريزي. هذا سي ان باسكو سي انديسبونسابل. يعني ما يكونش غير حافظ وانما يكون فاهم. اي باغ لا سويت performer à l'écrit, c'est-à-dire هذوك لي كونيسونس اللي غيكون ليتيديون خداهم وعرفهم خاص يعرف كيفاش يعبر عليهم كيفاش يكتب. باسكو ليسونسيال سي با اونيكمون يكون ليتيديون عارف المعلومه وانما كيفاش يقدر يكتب على هذيك المعلومه يوصل الفكره ديالو. دونك on va voir يعني des travaux على des études de cas, des sujets de dissertation. Donc tous ces éléments c'est essentiel. Et convaincre à l'oral, c'est-à-dire la capacité de l'étudiant de communiquer ou de valoriser les points forts ديالو في le moment de l'entretien oral devant le jury. يعني يقدر يخدم على la posture ديالو, le style argumentaire, le mode de raisonnement, tous ces détails اللي كيتحسبوا. donc c'est indispensable. Donc par rapport au master اللي هما ciblés par le programme باش نعطيكم غير كفكره. donc هادو ماشي كاع لي ماستر اللي هما possible, c'est juste les masters اللي possible انكم تدفعوا ليهم. mais كاينين بزاف d'autres يعني في les différentes villes au Maroc. donc vous pouvez cibler هاد les masters que ce soit ici يعني في المغرب ولا برا. donc كاين les management et stratégie des organisations, كاين marketing digital, marketing du business, logistique et supply chain management, management des ressources humaines, entrepreneuriat innovation. donc هادو quelques exemples ديال les masters اللي vous pouvez cibler. par la suite اي ماستر اللي متقارب مع هاد النوميناسيون هادو راه vous pouvez يعني postuler ليه وتدوزو بلا ميم فاصون. donc par rapport au module maintenant يعني لي موديول اللي غادي نديرو عليهم لو طرافاي ديالنا. دونك غادي نشوفوا الكوتي مانجمنت اللي يعني في الفولي مانجمنت هو اللي كنسميوه لو يعني لو فولي استراتيجيك. يعني غادي نشوفوا لو طرافاي على المانجمنت جينيرال, مانجمنت دي اورغانيزاسيون, مانجمنت استراتيجيك, مانجمنت اوبيراسيونيل. يعني toutes les types de management اللي قريتو déjà في الليسانس. يعني que ce soit في première année, deuxième année ou la troisième année. في الماركتين c'est la même réalité. يعني غادي نشوفوا la création de valeur. يعني on va faire révision على الماركتين فوندامونتال اللي هو كيتسمى الماركتين دو باز. نشوفوا ماركتين استراتيجيك, ماركتين اوبيراسيونيل et ماركتين approfondi. وملي تنقول approfondi يعني في toutes les éléments اللي داخلين في الماركتين, à savoir l'étude de marché, les techniques de vente, techniques de communication et tout autre module اللي هو indispensable. في الفولي ressources humaines et logistique innovation, donc غادي نقراو على الجيستيون de ressources humaines, la logistique et supply chain management bien sûr, l'entrepreneuriat, l'innovation, la création de start-up. donc ce sont les modules اللي هما essentiels. voilà. donc le travail ديالنا في هذا le programme il sera organisé sous forme des séances de cours. يعني غادي نديرو فيهم l'explication théorique ديال les modules où on va appliquer يعني sur des exemples concrets et des études de cas باش comme ça يكون كل étudiant maîtriser le module. par la suite on va voir des épreuves. يعني on va faire la correction ديال des sujets anciens اللي تحطوا déjà في les masters في les concours. وغادي نديرو aussi des simulations ديال les entretiens oraux يعني à travers des lives bien sûr باش نديرو داك l'échange. نهضروا على les astuces اللي هما essentiels indispensables تقدر اللي غتحتاجهم certainement تدرب عليهم auparavant يعني قبل ما تمشي توقف قدام الجوري. ainsi غادي نشوفوا des séances de coaching باش نعرفوا شنو هما لي par la suite. يعني داك l'échange يعني ضروري يكون un échange entre nous
باش كوم سا يكون ان فيدباك ونعرفوا شنو هما لي بوين d'amélioration d'ajustement اللي نديروهم à fur et à mesure l'avancement ديالنا في لو programme de préparation. Voilà. Donc la correction ديال les anciens épreuves هذه كنعتبرها انا pour moi c'est une étape اللي هي indispensable. يعني باش تقدر تضمن لي شونس ديالك انك تقبل في ان ماستر خاصك تخدم الماكسيموم ديال لي زونسيان سوجي ديال لي كونكور اللي ديجا تحطوا في هذاك الماستر. دونك علاش؟ لانه كتقدر تاناليزي لي سوجي اللي تحطوا كتكون عندك واحد الفكره كيفاش كيتحط داك لو كونكور. كتستركتوري انت مع راسك لي زيدي c'est-à-dire la façon de préparation comment vous allez يعني entamer la réponse. ودونك كتكون عندك ديجا فاش كتكون خدمتي دي سوجي دو يعني دو كونكور كتكون عندك واحد لا كارت مونطال على لي ريبونس سي بون. و باسكو كتلقى بارفوا كيلكو سوجي اللي تيتعاودوا اولا كتلقاهم سيميلير متقاربين. دونك هادو كلهم سي سون دي زافونتاج على انك كتخدم لي زونسيان ايبروف. وبالنسبه لي سيمولاسيون ديال لي زونتروتيان اورو سي انديسبونسابل باش تخدم على لو كوتي اللي هو سافوار faire et savoir être يعني direct devant le jury, c'est-à-dire comment يعني vous allez mettre en valeur vos compétences devant avec le jury le jour de l'entretien oral. وغادي نشوفوا نخدموا bien sûr على le côté اللي هو le fond, c'est-à-dire le contenu يعني le vocabulaire اللي هو managériel précis خاصك تهضر بلي مو كلي يعني ديال سبيساليتي ديال داك الماستر اللي انت دافع عليه يكون عندك ان مود دو ريزولمون يشوفوك الجوري كيفاش كتفكر كيفاش كتاناليزي. ونشوفوا الكوتي فورم يعني كيفاش كتكون لا كاباسيتي ديالك باش انك تجيري لو ستريس كيفاش كتقدر bien sûr تكومونيكي devant avec le jury le style linguistique ديالك. donc tous ces éléments اللي هما essentiels. و le côté mental اللي هو le savoir être c'est-à-dire bien sûr la façon avec laquelle يعني vous réagissez aux différents يعني interrogations des membres du jury, les questions pièges. donc tous ces éléments ils sont indispensables وخاصك تميتريزيهم لانه راه كيف ما خاصك تبريباري بالنسبه للونتروتيان يعني كيف ما كتبريباري بالنسبه لو تيست écrit خاصك de la même façon تبريباري بالنسبه للونتروتيان oral. يعني c'est indispensable, c'est une question de préparation. l'entretien oral ما تمشيش ليه au hasard, ما كتمشيش ليه directement بداكشي اللي عارف. non, il faut se préparer à l'avant يعني وتخدم على جميع لي كوتي باسكو l'importance ديال l'entretien oral راه بقدر l'importance ديال le test écrit. c'est bon. donc ça c'est ce qu'on va voir يعني au niveau ديال le programme de préparation. ou comme je dis toujours, donc le concours ne récompense pas les plus brillants, il récompense les mieux préparés. يعني les étudiants اللي يخدموا هادشي من A till Z étape par étape يكونوا à jour ويبوزيو des questions, certainement ils vont réussir يعني leur place في les masters. donc ça c'est la fin